Da wuchs du hier. Thank you.
oleks mind ka kohe peale veetada ja rasv parem kuidas eile Zelenska naine välja tuli. Auto on tal külili kukkunud ja Zelenska naine oli juba autost väljas. Auto oli tõulnud niimoodi. Konkreetselt katusel selle turvamuuri niimoodi vahel. Koher on välja nii. Auto oli viimase piiri peal kukkunud. Ja oleks kiiremini tulnud, oleks kummuli on. Väga vahe kutsuri Oh,
liidrid. Thank you.
see oli mugav. Kogu aeg tõmmas. See on nii vahe. Sattub siia suurde mustri mõni. Aga mis seal poolt ei käinud keegi üle läbi? Ma ise arvasin muidugi, et äkki kuskilt saab kindlasti niimoodi. Kuivalt ei. Pärast ei ole mingi ilg pop värk olema, teha taga tihti. Mattis rääkis. Taga tihti. Kõssi siin teisi ole taga. Kõik siia otsa üks
siit äärest poolt järgmine tiir ka. Thank you.
Mm-hmm.